Na ureuëng sidroe, apa kan, sidroe mak meudawa ngon aneuk. Dan aneuk mungken ka berlebihan, ka ikheun beurangkapeue keu mak. Kemudian, ka lheueh tiga keujadian, ka geupeumeu'ah lé mak. Dudoe keujadian lom. Watée keujadian lom meupaké mak ngon aneuk, kemudian geukheun lé suami, "Bék lé tajak-jak i gata bak jih, dan bék tabi woe jih keunoe. Meunyoe tajak gata keudeh atawa jih jiwoe keunoe, lôn cre ngon gata." Nyan geukheun lé ayah ataupun lé suami ureuëng inong nyan. Kemudian ka susah, watée dudoe ka meunyeusal bandua. Bukon taklek nikah antara mak ngon ayah bunoe dan aneuk ka putôh silaturahmi kiban jipeugét. Disambong silaturahmi, cre ayah ngon mak. Jadi, tanyong lé ureuëng nyan kiban taolah nyan bandua beupaih. Cre dak jeuet bék, óh lheueh nyan silaturahmi beusambong. Nyang lagée nyan, Abu. Nyang peurtama, meunyoe nyoe lagée nyan geukheun, kah meunyoe kawoe bak aneuk, ataupun aneuk bak kah, kah kucre, nyan janji cerai, bukan taklek. Meunyoe geukheun kah, meunyoe kawoe bak aneuk, kah cre, jatoh taklek, tena mala alif. Janji cerai, janji taklek beda. Nyan kheueh nyang ka geupeurunoe lé gurée, beuhati-hati watée ureuëng jak teumanyong. Jak teumanyong peugah, kah meunyoe kajak keudée, kutaleuek. Kah meunyoe kajak keudée, teutaleuek. Nyan tanyong beugét kiban kheun phon. Salah meunanya, salah memberi jawaban. Mudah-mudahan nyoe nyang lagée saat nyoe, meunyoe kawoe bak aneuk lom kah kucre, meunyoe kawoe bak aneuk kah cre. Nyoe meunurot ulôn nyang ka lheueh meurunoe bak gurée dari phon matan Takrib sampai rayeuk bacut, nyan geupeugah beda kah kucre ngon kah cre. Bila uroe nyoe teunyata ka lagée nyan, lôn harab bak Abu, Abi Walid neujeulaskan deungon seujeulaih-jeulaihnya.